Nk'eirwariro eihanga erya Mbarara Regional Referral Hospital kutandika na shaaha mukaaga z'ekiro tubaasize kuzaaza abaana barikuhika bataano abazairwe aha mazaarwa ga Yesu Kristo. Kandi twaza omu marwariro agandi tubaasize ku statistics eziriyo niziija nk'eirwariro erya Kabuyanda babaasize kuzaaza abaana 12 kandi boona bazairwe normally then eirwariro erya Bushenyi Health Centre eya kana babaasize kuzaaza abaana barikuhika mukaaga nabo bazairwe normally then Mbarara City report ei natunga kuruga ahari Mbarara City Hospital babaasize kuzaaza abaana bana kandi boona bazairwe normally. Statistics ziriyo nizeyongyera kwija kandi nyine amatsiko ngu butakahikire nkyakare ninkuba natungire data yoona y'abaana abazairwe na Yesu Kristo omuri Ankole sub-region. Ekiteekateeko kyangye ky'okushemererwa n'abarongo bangye 25 n'okubendeza okukora gye. Nsiima abashaho, nsiima abashaho abandwaineho abankoreire ekyo ahabw'okuba bakozire omurimo gw'amaani. Okushemererwa kw'amaani ahabw'okugira ngu nabaasa kuzaara abarongo kandi abaana bangye bashemereire bari gye era n'obubebi burungi buboneire munonga nawe nobura nobwetegyereza so TV West nimbasiima mwebare kwija kutuhikaho n'ahabw'ebirabo byona ebi mututebeekanisiize ahabw'okubaasa